Pini Sunday ke broiler ok lahenlo jo. Broiler ok si chotunji. Pini special ke lahenlo. Jo. Only ek piece आया है, leg piece. ओह, दो पीस आया है। देखो, इतना छोटा छोटा लेग पीस बनाया है। Leg piece nangdun. Lalo non tunpo pini han ke. Tunji non pini deobar arni penang ma thangkam ta avelo, kejui kecho anchotlo. Choma. Jira. Jangthu. Long. Je chicken. Oma, ho tiri. Senam sepati kala ja. Kimis la. Gas ke pakar la. Anpar ke kereng kedang la. और क्या है? Nalo dipot la ha. Dipot la alom so paklok aphan dip het po. Dhak na kedipot bi-ong na he. Dipot la paklok la. Amen senang malom so homoi paklok na. Ok han ketun ke alangdun nangne, broiler ok ke. Son kaprek ok abang e pu thekthe he, setame broiler ok vek ke langdun deret si kechumi. Jangthu pen lok si pamen he. La. Jangthu pen lok si pamen he broiler ok pen ke. Jangthu do uvok sera na hot ngan la. Karklok la. Ini lo ya. Pamen sina. Ok, men po broiler. Malom so. Alang pathet a ok pamen pen lang jangthu thu kalang ni. Dun dun ong tong lo ni jangthu do. Pamen bom lo na. Par lapu gas. Lapu bang an tum ko. Current han bang ke. Ha? Current hin bang ke an tum ke. Bang ke an tum tok ko. Pina Biswakarma lo ko he. Biswakarma ra, Ganesh Puja ni, jong ko ta ke ho. An dak current lo mak an setun lo. Ha? Dak bang ke. Dung bodai. Lason hamsu do. Pilo lang men dungu ke. Kan ana khani thi lo jo. Men lo choba. Han kemen lo. Dhania arvo. Karbi pen sondong hanghang ne, ne chinine dalo dhania arvo han ne. Bang parok solam se ningje dun re le tingki. Already ho gaya. Mene lo jo. Sam non parke ho gaya. Oh, ingti chomat me, ingti chomat tha ta. Oi. Ingti chomat tha. Ingti dok lo ta ha, men lo. tarik kecho anchot padonang. Gas off karna hai. An men mechet lang, an men lote an cho. An chopo pulo, labang ke an choche ruti si cho. Ne abang ke an. Pamutun ahan lake. To dak ta horno ho, Rongpi sang ahan ta. Chomat dun dak lang than ba. Pini ahan ke lahenlo. Anerlo choji an si. Non 4 baji apor chorong lo. Ngui an chochelo bo, chunelo bo. Test dun lang ho, ok an chumi ma try dun lang. Rice के off touch। नहीं, हो गया, हो गया, हो गया। Chumi avelo don marli tu. Extra height. Chumi avelo. Chicken. STRA chicken. EHYZ. A chicken storage. A chicken out. Chumi avelo. A chicken store and a rice. Or sambar kon. Chapati. Paliang chur. Hata. Oh, asom ni lo soi thap re jo. Hata. Kanada pi mama ning dok ponono. Instead a rice, a rice, you, a rice. You a store a rice in a chicken, a chicken. An chotang et lo, ok do ola pahin dak dolang, pole long dak dolang. A rice to. Igo na det lo.